Nahandagi Thoibigi mapau ama tagi fangde. Atang khurang khoisaunai. Chani thakni khangdabana pothafam khanghandre. Adubu ngasidi atang Thoibiga chapchabe wari ama sarage khalle. Aduna college da lagle. Thoibi atai chathoktrabasu college da di lakani khangi. Yum hanaba matamdani mana laklibado. Gate ke wangmado oina gari du khamle. Akoibada koina leituna yengi. Atuga amok gate lomda mitfam thanglakpaga urae. Nupa amana Thoibigi maningda inariba. Thoibina hainada chatliba. Atang thuna kawi. Thoibi. Mingaudo. Kana amana kaukrabra hanana. Yamna naknaba karino khangdaba mari ama sagatuna. Atangbu yengi chatlamba chapliptuna. Atangna. Somda lao. Kalamba pumba nakanda thamkraga yam thuna. Atangi manakta changlak. Atangi nakan maning oirap lepke. Nupa adusu thausada adum changsilae. Atang Thoibida haifit ninglamlaga nupa aduta amuk yinglae. Mataudu mi usitte khange. Khol hauta hange atangna. Kai pamge? Pibaralna. Bibu ngamgadro. Angang maline. Angang oina lamchat phasaba. Ha. Pibaral ki matau aduda atangna. Kai pame ba? Ma se pami. Wari sanage ngahak. Iyamba haidira kaka haidira. Atang susilaktrabadi maini mani henbani. Adum matamanghanda sathai. Oini kaka bu kaugira pupu kaugira kauning ba kauni. Thoibi se. Akoi junior ni wari masagi ngahak. Magadi yaroibo. Ha. Ahai sibu pataga pankraba. Ha. Thoibigi patagi mapuraba masina. Adu kadorage nangina thausina kainu bai. Handang mukti thausada lepliba pibaral da yenglaga tapna haire. Naram chatludaba nangumba magawari sanagadaba napi maluraba. Pibaral bangsawale. Kari lam chatludaba haide. Atangna. Ahujik aron makaya maputhoknaradi chopo ikaiba nangni se. Kari chopa. Ainingde. Oi, nangi dumi sitira. Usitaba nateda asing bachumbo oina leirabadubu haibani. Boy, sauna. Nayamba moina apapa maikaida pusiningba. Kai. Kari, nang kaya yamna khanglage aigi maramda. Ha. Atang nukningda noi pibaral na mukso. Nuksinaba na kanarini. Hayuni. Aigi fataba maputhoni. Nang ay bulo na senabra. Ay nagari tawkre. Oi. Hey. Tumin layo. Natrabadi nang kaya natay charoy. Ay na tumin layri ngay nang so tumin layo ba na pani. Nang nakidudoy bengonda. Ay na tumin layri ngay nang yapaba ni. Adubo, if you push me, I will tell the truth and you may regret it. The videos in the hotel. Manipur se, viral purna haba se, nang kaw ko na boy. Napami na masakang na bamisak ni. Pazan na hari ngay, ofam sa thadok na chatkiba na nang ikway dagi pabo ini kali. Napani do, mamit ka na yang ni. Kutum chit na tasin ni, maya krak chiksin ni. Adudagi, pibaral chatkri, ofam do thadokri. Nupa ani dugi matauda mihul chen kat kharbi nupi aduda atang yeng lae. Atangi mit yeng duda Thoibi ikhang khangna masa khangning nitke. Lalatawna. Aisu chatli. Chenaba makhong thangba horaglabi nupi adugi khudang tap phakhe. Lamen gano. Haina magi gari da hapkre. Ngahak asum thoraglaga atang Thoibi da yenge. Thoibi gi masak mamai loina maksilamle. Mamit usin layramle. Gari ki nakanduda masa thenglubada fibar layre khanglee. Khudakta hospital lomdo oina puragle. Angang nupi macha ado makhong macha ado tagup thangduna mama bu mikup kharagi oina thaduglam chatpa hauke. Amuksu maningda mama oibi mana noktuna makhud ani thangkat lao haigom khatuna kawe. Piglibi machanupi ado mama bu yengduna noe. Mama gi maglaba maithong thasada machagi apikpa khutsana thengduna sanari. Macha bu amuksu makhud ani na paiduna wahangna langkhatli amuk o itaw sanaje. Nong na chukibagi lambida tungduna layba isingda piglibi macha aduna makhunna isingda popo phuduna sanaba. Mama na chinsilaktuna apikpa macha bu kongkhatjaba.
apikpa mamai macha aduda leikhom khasik taibaduda hena nuksina yengjaba ahingi matam lakpadana macha oibi adubu kana amana munkhini matagum mamagi mathada chena konsin thamjaba machagi ningaina lepta chathabada mamana nausum isai amuk saktuna machabu tummo thembiba machana masangamdaba mikupta mama oibina isai sakbikhibado heiba heitaba thida surtai tade khangdana tilo tamatum lambadagi mikap bangthoklae sur chawna hole ahinga dumasu madi tumthaba yadre nakalgi famungduda tumliba apisakna sahum khajik phangbada tilo bu kauree tilo kaidore tumthaba yadre wakhaldo khanba khara lepo nang doctor naso wakhal khanba lepo hairakliba bab taune wakhal sibo khallaroi hairaga khandaba ngamlamlabadi karigi wacharuni thamo ichado handakte mangda toina oi ichado aigi ichado masa yam sona urame apisa kumfam khangre ngasiso tilo famungdagi tamna kumtharakle adu ubada pisakna kadaidano tilo mapanda hangchit ngai hak langke ai kokse kainom tawre ai hak pothage apisak wa hairaktre tilona thokribadugi matungda oini inarakle mangol ki dharida tamna famtakhibadu ubada apisak thongjulda leptuna leire achikpa aduda adum famlambadagi tilo mapi tapna daree famna makhut anida munne yenglee adudagi makhut anida sinaduna apikpa angang pambagum semkhre mapi tup taduna lei adudagi tamna thaina machabu thembada sakhiba isai adu sakpa hore imagi imom lam henbi maram mukna lam henbi imagi mating panglibi mai thongi minopu piribi kana leite wajade icha leiri imagi kana leite waganu imaleiri ichagi imagi imom nungshibi thawai oibi momni tumlu icha tumlu thoibi icha thoi nungsiba chamalaklaso hong loi taroi nungsiba ichagi nungsiba manghalloi thamoi nungda tariye nungsi jaine imana marambu mokna lam henbe imagi mating panglibi maithonga minopu haplibi kana leite wajade icha leiri imagi kana leite waganu imaleiri ichagi imagi imom nungshibi thawai oibi imomni tumlo thinglini imagi imom nungshibi tumlo thinglini imagi imom nungshibi thoibi macha thoibi ahinga duda thoibi mikap thoklaktuna pangkapta kaplare lakna fana ngamdre makhut makhong pundauda ngairakle thoibi mamai mamet ingangang irang langduna kaptuna
Ima, ima, ai kiye. Ima, tamucha, ai kiye. Lembi na macha Thoibi bo phana bo hotnare. Kable mama oi bi aduso. Cha Thoibi, si, ima le risidi. Sida, si, cha Thoibi. Karino, cha no iri ba matau si bo. Ima. Thoibi, ima sida laine. Ima, ai kiye ba. Asumit sida uraga laire ba. Ima, ai kiye ima, ai kiye. Kaisu taurise. Ima na ngapthoklisidi. Kananasu ichabu imagi ithadagi munkiba ngamloye. Ima le ye. Si haina machagi nanganda nanthabi ngahaki matong Dr. Chenglae. Thoibi tapthakre famungde hipthakre. Dr. Rasanglakuna Thoibi bu yinglae. Tamna nunthaduna mamit ani du yengi makutna soktuna. Dr. Duna. Thoibi kidore habunu nasado. Thoibi makuk nomi kaisu tawde haigum Dr. Rasna mukso hangi. Mitta kayu haba. Mi yam. Kidorino mayek singna nang nubudo tamoy ngonda. Mamme. Moy mga ni. Nupara, nupira, aha, nang nuurido. Nupa ngagtaro. Nate. Nupiso yawi. Ataydi, makataw. Moy natani. Ay, nate. Angang machili. Napido ka. Moy namihali. Aiki. Haina kablagli masa taktak nigdagle. Thoibi, si, wakal daw. Si, Dr. na sa tabro. Thoibi. Dr. Ardo na makatay. Wakal do lako pataba wakal do di kandaba na chumdrane. Nanggi manglana do na, nang butoy na oto na asakoy na tamlakpase. Nang nasana na sabo, control tau jaba ma changadaba ni. Mado, nang natau jaba kay gino. Ay kangdi. Ay nakanki basulay di. Ay karisu kangdi. Dr. Ras ngahak wangang di adudagi tamna hayrami. Kablano, iyang manungay di. Pare, nang nawakal kanki balay di hayrabani na ay iyang karilay habado. Potaro ngahak aduga hori na yamuk laki ke. Layriba singduda amuk unsinduna. Aigi kada niya matang changbiro. Dr. Ras thokre mapana chatke tawbada luhen mana khamduna haire. Baba, Thoibi ki manakta lebiramo ayuna chatlurage. Hen baso sumle hore. Luhen balaktuna Dr. gi kada famthare. Dr. Ras na patient Thoibi ki mabung haldura. Nachade Dr. atomba duni. Oh, sorry. Dr. akoy Thoibi ki phipam sibo. Luhen ba kari haikatabano haifam khangde Dr. Duna. Psychiatrist ki specialist amata na thokse. Aduga patient ki mabungse patient lagi chihi kya mukti hanbage. Otherwise kan bigano. Ahi kise Dr. Ramoyna hangfam thokta na hangjabani. Mamangda kay thokiba haidi akiba masada hinadaba thokiba sing yaubra. Luhen ba tumin kumfam khangna lay luhen bagi masang mawong haifed yang laba matong Dr. Duna makhatay. Thoibi se hojiki oina aigi patient ne. Amarum da mahag aigi sichala magumani. Ahaibadi akoy mete macha masal ngaktan hejabani. Aduga aina mamangi thodoki maramda hangjari mana toina panba mayawri. Madudi mina tanaragli. Mi hali. Mi pui. Kije. Masisingse yamna toina palli. Karisu tawkidaba mi amada sigumba mambita siranduran ubagi thodokse tawroy. Isam-sam na hairabada mahag psychiatrist na hari khalo. Nagdawribase kari maram gino. Maram amadi lipam thoi. Ahaibadi lakadawriba anabase mental health ki matangdani. Aduna mamangda kari thokiba. Kari lekhiba haibaduma kumna khanglaba matungda aikoina makhata na patient na sibo lahing mangamgadawribani. Mamangda nakoina khangbada kari silaite hairagadi mana luna thamba. Kari no kharadi lefam thoi haibani. Patient masamag overthinker oiba ama. It has some kind of emotions. Madu kari no haibado thidokuma thautai. Ahoy Doctor. Yum imungda karino tanabiro. Aduga aina horin lakpada warido makhatase. Ahoy Doctor.
luhenba adum thoklakle Thoibi tungthaduna leiramle. Lembina machada hanglei. Tomba nachalse doctor na kari hairage. Kisu tawroi hareima. Nache dubu kamdauramgadori banone mathanda yumduda lehori dubo. Tamo leir haibani. Hospital da orin ngak yorake hare. La anu haikro. Nache gane yumda sum leiro hayo. Athengbada chatpa gari thoba ima pamdi. Andakse ima manghai nang nungaiti. Chak to hotel da gilauraga charasi. Oima. Tilo lambi matai da famduna ngasi sohana gumpot yoli. Ngasi di mana masing na khara heli yoli bado. Nakandagi pot yun bi aduna tilo do ansinduna wari sabahore. Tilo kuire do udaba kamdauri. Ngayang suyam kang magum na uina hanadagi. Nasaga ngamludabu nang bo. Hoy che, andakse isa khara ngamluje. Ha, kari di upay lay. Lairaba na namsinduna lairabada khangna janabani haiduna sima hangbasu ngamdre. Mating mapanggadawsu ngamnadre do. Lairaba haibase o heba yaba nateda. Isa ngamde hairasu jadabadi yadabanina asumla isini. Hoy che. Tubune dilo hakchang phabana laniko nasagisu khara khallo. Hoy che. Ne umurokse kundagi lokigeba. Tilo na kandawari tawrambadagi wa hairagliba pakhang machadugi umurokan gitammi. Atuga pakhang machadu da pirei. Se bungo. Tilo na mamaynon khatlakpada urei tilo ki saktam punsibana. Mikup atuda khonjal amasu tarei punsibagi napada. Iche angang maktani. Adugi sumathakta ichase masayam na solibani. Iche gi taina phamkhang jaga sidi hek laktuna ngangbirabado thobiranu. Hey, kari. Adum nangna nachin khamba ingonda. Kari sulai tabi labukta yarekti. Ok tabi nang nasu aingo dum langba. Masi nang siro nang khangba ha nang siro nang da. Hekta jongsin pansibagi mama umabatina namsin puki tilobo. Bungo, aima, bungo. Punsiba ikang na. Ine. Se nangi umurok haibado. Tilona makutangkat pirak libado loksinde punsiba. Adugi mohot tapna wa oina hairi. Ine. Aini. Nacha punsiba ni. Kangdrabo. Tilo umurok pairamba makoto tapna chingthare. Nahan makai kadai dili rubage. Karigi akoy miyamdagi lam lekribano. Tilo chethoklambu wakhal sing amukta da punna phajin khraga tapna momonok tun hairi. Lot banateda thabak inkhang ama yawtrabadi hingba yade do hingna bilambi thibani ichadi pakhang pharamli masaka khangutredana aina ukhibadadi suktang chahubani haina makhuna ingitawi punsibano ine ine se pap oirudredo se ichagi chanaba kaino khara hapige si haiduna kaino khara siyamsin bikre aduga mayumdu pirei ine yarniye ine nane nuksidana hapani se hey nangi kungado hapchilo ichana lawbabu karigi paisa upai leite punsiba lokshin bada tari chetlamdaida wahang amatangdi hangningkhibani adubu hangbadi ngamdre ine ay mukchalukige hoy ay nong mukshulakige ine bunaba Tilotama nukfetamak tawraga hoy punsiba chutkhre tilotama chutkhriba punsibada ngahaging hawi atudagi putleba michanglakpadagi mitfam hongkhre fattabagi makol haibase chikna saba mathol wangba yum adu khakta natte matamda supui amamba athengba asukpa umang achikpa aheng asina chingbasiso fattabagi makol amagi manungda challi Fattaba thabak ama tawrakpada athengba ihingi matamda tawi fattabagi wakhal tanafam achikpa matamdani adu oiba tarapadi phatriba makol asi karino achikpa athengba amamba asising asi natabra mamleba ka ama khaktadani subnatagi nupa anikhak wari sari mai unsina famduna candle gi musi nga liba mangal aduda urei kubergi maithong hana
ahal kharadi oire mayoknabada famliba nupa ado madubo madumadi maslakuge fangde kuber kari no khara haifam thokpa wa khara haiki nupa ado makok nomduna gyan tai haibagum tawi aroibada nupa aduna asi khaktamak hairami kuberda nangna to haibado aina tawge adubu aigi apambasu nangna khangadabani nangi apamba aina pige aigi apambasu nangna piyu pinase apamba potsakti mitmangda kuina khinduna thambawna de haiba nangi waido aina thagali ngasidagi hapta amagi manungda nangi thabakta aina maipakna pangthokani nupa adugi wadu taraba matong kuber maru leina nokhi manadi ngamlani haibagi asa ama urakpagi minokni kubergi maithongda tariba minok ado